Dia dhaoibh! Iontach sibh a fheiceáil arís. Féach, inniu táimid chun Ceol na gCat a léamh. Féach, na cait go léir agus an canadh álainn a bhíonn ar siúl acu. Come on, táimid isteach is feicfimid cad a tharlóidh! Ceol na gCat Ceol na gCat le Colmán Ó Raghallaigh, maisithe ag Jan O'Sullivan, Cló Mhaigh Eo a d'fhoilsigh. Oíche bhreá chiúin a bhí ann. Féach. Ciúnas ansin. Níl aon duine le feiscint. Féach. Na fuinneoga go léir dúnta, achan duine ina codladh. Bhí an rí ina chodladh go sámh ina leaba mór. Féach air ansin. Ó, agus teidí beag aige. Go tobann, dhúisigh sé de phreab. Bhí torann uafásach taobh amuigh. Ní bhreathnaíonn sé róshásta leis féin, eh? N'fheadar cad a tharla amuigh ansin. Anonn leis an rí chomh fada leis an bhfuinneog agus d'fhéach sé amach. D'éirigh sé, chuir sé a chóta mór air, shiúil sé trasna chuig an fhuinneog. Bhí cat mór ocrach ina shuí ar an mballa agus ag scréachaíl in ard a chinn sa ghaoth. Imigh leat! a scread an rí go crosta. Scriut! Ach níor bhac an cat leis. Bheadh an rí ag tabhairt an ordú ach an cat ansin ina shuí gan aon aird ar bith á thabhairt aige don rí. Go bhfóire Dia orainn! arsa an rí. Leis sin bhain sé de a chuid slipéirí agus chaith sé leis an gcat iad. Ach níor stop an torann. Féach, tá sé tar éis na slipéirí a bhaint, féach. Tá sé cosnocht thíos ansin. Bhí mias mhór torthaí ar an mbord cois leapa. Rug an rí air go crosta agus níorbh fhada go raibh úlla, oráistí agus bananaí ag seoladh tríd an aer. Ó, féach air. Yeah, agus an cat ansin agus níl tabhairt sé tabhairt aon aird ar an rí agus é tar éis oráistí, liomóin, bananaí, úlla, achan rud a chaitheamh leis. Caithfidh nach bhfuil an rí go maith ag caitheamh mar níor éirigh leis an cat a bhualadh in aon chor. Ach ba chuma leis an gcat. Lean sé air ag scréachaíl feadh an ama. Lean an scéal mar sin, an rí ag caitheamh leabhar agus coinnleoirí agus go leor rudaí eile i dtreo an torainn agus an cat ag cur as ar nós cuma liom. Na leabhair á chaitheamh aige. Banana fós san aer. Ins an cat sin. Leabhar eile. Coinnleoir. Agus an cat díreach ina shuí ansin ag scréachaíl ar aghaidh. Faoin am sin bhí an cat ag éirí tuirseach agus léim sé anuas den bhalla. Nuair a chonaic sé na rudaí go léir a bhí caite ag an rí leis bhí iontas agus áthas air. Bronntanais! ar seisean. Fan go gcloisfidh mo chairde faoi seo! Agus d'imigh sé leis. N'fheadar an gceapann sé go dtaitníonn sé leis an rí, bheadh na bronntanais go léir a cheapann sé a bhfuair sé. Buíochas le Dia! arsa an rí leis féin agus isteach sa leaba leis. Thiar sa tseanreilig bhí iontas ar na cait nuair a chonaic siad a gcara ag teacht agus barra rotha lán aige. A chairde mo chroí, ar seisean go bródúil, tá dea-scéal agam daoibh. Tá an rí i ngrá le ceol na gcat agus tugann sé bronntanais don té a chanann dó. Ó, n'fheadar cad tá chun tarlúint anois? An oíche dár gcionn, timpeall an ama chéanna, dhúisigh an rí arís. Bhí rírá, raic agus ruaille buaille taobh amuigh. Níl sé ag breathnú róshásta in aon chor agus an teidí aige ina lámh. Féach. Léim sé as an leaba agus d'fhéach sé amach. Bhí cait ar fud na háite. Cait mhóra agus cait bheaga, cait ramhra agus cait tanaí, agus iad uilig ag scréachaíl agus ag canadh agus ag fanacht ar bhronntanais an rí. Hmm. B'in Ceol na gCat, súil agam gur thaitin sé libh, agus súil agam bualadh libh arís le don chéad leabhar eile. Fanaigí slán!